Og áfram höldum við föstudagsþáttinn á N4. Og nú ætlum við að heyra af Haraldi Ingólfssyni sem hleypur apríl, allan apríl. Velkomin. Takk. Segðu okkur aðeins frá þessu hlaupaæði sem held tók þig. Já, þetta byrjaði þannig að ég svolítið mikið að stúsast í kringum stelpunar í Þór Káa og Hömrónum. Einmitt. Fótboltaliðin okkar hérna á Akureyri, kvennaliðin. Og þær eru mjög oft í alls konar fjáröfnunarverkefnum, vinnu og selja alls konar. Já. Og núna í febrúar þá kom svona nýtt verkefni að þær voru að selja hérna sokka frá Smart Sock, svona skrautlega sokka. Já, og það var stjórnarmaður úr Þór Káa sem að skauti að mér bara svona í Facebook grúpu. Hvort ég ætla ekki að hlaupa 1 kílómetra fyrir hvert sokkapar sem að svo söluhæsta myndi selja. Mm-hmm. Og kannski þá hefði svo söluhæsta selt 10, 20, 30 pör. Vist, það er bara eitthvað, 30 kílómetra. Ja. Ég svaraði bara hæl að þess að hugsa, hérna, nei, ég ætla að hlaupa 1 kílómetra fyrir hvert sokkapar sem að selja samanlagt. Og þær sem þetta höfðu til 15. mars að selja og svo streymdu inn hérna, sölutölunar í kring miðan mars. Og það endaði í 310 pörum. Já. Ég náttúrulega bara var að standa við mitt og ákvað þá og ég ætlaði að hlaupa 310 kilometra. En ekkert búin að ákveða ákveðlegum tíma? Ekki svona alveg nákvæmlega. En svo þegar ég fór að forma þetta þá kom upp þetta Halli hleypur apríl. Já, náttúrulega hljóma vel og það þekkja þetta allir að hlaupa apríl. Já. Þannig að ég bara tróð þessu inn í aprílmánuð eða ákvað að gera það, hérna, hlaupa þetta í apríl og reiknaði það út að hérna, og fikk náttúrulega strax ábendingur að þetta væri hérna, algjörð fíldirska og vitleysa. Maður sem var kannski ekki búin að vera að hlaupa mikið? Nei, ég var ekki að hlaupa mikið núna, ég gerði það fyrir 15 árum, þá var ég svolítið að hlaupa, en ekki núna og ekkert í sérstöku formi, aðeins að leika mér í fótbolta smá eins og fyrir rektina kannski tvisar í mánuði út á árskortið mitt. Þannig að ég er ságaur. Mm-hmm. En hérna örugglega ekki sá inni. en ég, sko, mér var ráðlagt að strax að ég þyrfti að passa mér, sko, að vera í góðum skóm og ekki fara og geist og hvíla mig á milli. Þannig að ég reknaði þetta bara, þetta var mjög einfalt. Já. 310 km á 30 dögum. Mm-hmm. Það er rúmlega 10 km meðaltal á dag. Mm-hmm. En maður þarf hvíldardaga. Og bara svona hérna á eitthvað í einhverju Excel-skjali þá reknaði ég út að það væri að ég þyrfti að fara 12 km að meðaltali. Já. Í minnstalagi á dag. Mm-hmm. Og reknaði bara út að það er fínt að fara bara 6 daga og svo er 7. dagur en hvíldardagur. Já. Það hefur gerst áður að menna að hvílda hérna 7. degi. Og þannig ertu búin að rúla í apríl. Já. Já. Ég byrjaði að reynda aðeins og svona bara óvart, þá urðu þetta meir en 12 svona flesta daga. Að því þetta var svona gaman, já? Ja? Já, bæði og svo var þetta bara komið upp ykkur þrjóska og bara þetta í mér. Hérna. Og er maður líka reyna samt í sarpin til að eiga kannski meira frí seinna? Já, það endaði, það fór út í það, já. Að þegar að hérna svona dagarnir liðu og ég sá ábyrdi, ég er búinn að vinna mér inn 1 km, 2 km, 3 km. Svo upp úr miðjum mánuði þá var ég komin sko einn dag eða einn og hálfan dag í plús. Það er góð tilfinning. Ég er eiginlega búinn að slaka á síðustu daga. Ég er búinn að vera að hlaupa bara rétt í kringum 10 km núna síðustu vikuna. Sem þið finnst bara djók í dag. sem er ótrúlega létt þegar maður sko, leiðum maður komin að stað, þá náttúrulega batna formið. Já, þá verður þetta auðveldara. Tókst smá svona í mars undirbúni svona, byrjar aðeins að hitta uppi það ekki. Jú. Og svo bara fórstu á fullt í apríl. Já, ég sko, það er eina eftirsjáin, sko, ég sá aldrei eftir því að hafa að farið út í þetta, sko. Nei. Eina eftirsjáin er að hafa ekki byrjað að undirbúa mig fyrr. Já, var þetta pínu högg, eða var þetta svona pínu? Já, þetta, ég var svolítið styrður fyrsta í apríl. Og svo takast upp gömul íþróttameiðsl kannski? Já, líka, ég hef nú tognað ökla, það er eiginlega, einu veikleikin, svona finnst mér að það er vinstri öklin, ég er svolítið finn fyrir honum þegar ég er búin að hlaupa nokkra kilometra. Já, þú lætur það ekkit stoppa þig? Nei, nei, eins og ég sagði ekki staðar að hérna, eina vandamáli við að hlaupa, það eru fæturnir. Já, úps.
Góðan daginn og gleðilega hátíð. Það páskadagur og ég að rölda hérna hring á Þórsveitinu rétt til þess að koma fótunum í gang. En svo hefur verið að leika þér svona, þú nú fáið smá fjölbreytni útrússu og rannsakið nærumhverfi, það hefur verið svona búið til smá svona þemu og hlaupaleiðir. Já. Hina á þessa ringi. Já, já, bara svona til að gera þetta skemmtilega. Já. Man alltaf er oftast með einhverja tónlist í eyrunum þegar maður hleypur. Stundum ekki, það svona, mér varst fínt þegar ég fór fyrstari skipti upp í lögmannslíð að þá var ég ekki með tónlist og veist, þá heyrði maður fuglasöng og bara svona náttúruhljóð og alls konar. Það svona bæði hugann. Svo bara bjóði til að gamni, það var bara svona hugdetta. Ég held, held mér hafi dottið að huga á fyrsta í langa. Hérna, akkur hleypi ekki að milli kirkna á páskadag og svo bara gerði ég það og tók inn í líka svona samkomuhús og hérna, trúfélaga og söfniðar sko. Gerði það á páskadag og annan í páskum. Og... Það var ég náttúrulega komin að kirkju nr. 2. Þetta er algjörlega æðislegt hlaupaveður. Svo varst eitthvað að bræða með þér að hlaupa á milli hárgreiðslustofa því að þú náttúrulega hefur ekki komist í klippingu frekar en aðrir. Nei, nei, ég tók sko, tók líka maturverslanir, fótboltavelli í bænum. Já. Svo kom einn með ábendingum það hvort ég ætla ekki hlaupa milli hársnýrtistofa. Já. Og ég fór nú að skoða það, þar eru nú eitthvað yfir 20 og sumar svona bara í heimahúsum út í hverfónum sko. Það var svolítið stór hringur. Kannski langt að taka því einu, en svo eitthvað þið bara varð ekki úr því sko. En, jú, það er, ég náttúrulega hefði átt að fara í klippingu seinni hlutan í mars. Fór held ég síðast í klippingu í lok febrúar. En þetta hefur verið að vaxa. Ég þekkti þið sko ekki með þetta hár og þetta skegg. Þannig að líka leið og hársnýrtistofan var lokað og ég var að byrja að hlaupa þá sá ég fram að það að ég færi ekki til klippingu fyrir 19. maí og þá ákvaði ég líka að hætta raka. Taka bara skeggið á þetta líka. Venjulega er ég ekki með skegg. En sko 310 kílómetrar. Fólk eitthvað að heita á því eða þetta svona viðbútar söfnun eða hvernig kemur það út? Góður punktur. Aðalatriðið í þessu verkefni er, sko, nú hefur athyglin aðeins beinst að mér. En aðalatriðið er auðvitað stelpunnar í fótboltanum og ég að reyna að vekja athygli á þeim og að safna peningum fyrir þær og fyrir liðin. Og fólk hefur bæði verið að bara leggja beint inn á reikning hjá mér. Já. Ég hef gefið upp bæðir mitt reikningsnúmer og svo til styrktarfélag Þórs Káa. Og fólk hefur verið að leggja þar inn. Fólk hefur líka verið að heita bara á mig ákveðna upp á hvert kilometra og svo sendi ég bara rökkun fyrsta maí. Vel gert. Svo er ég líka að láta útbúa bóli sem að fólk getur keypt sem að stendur á ég hleyp fyrir stelpur. Já. Og 310 km á bakinu. Heyrðu, við bara segjum til hamingju með þetta frábæra framtak og gangiði vel að klára hlaupa apríl og hvetjum fólk til að leggja stelpunum lið. Er erfiðara hjá þeim svona fjárhagslega heldur en strákunum? Er það alltaf þannig? Já og nei. Já, ég held það sko. Ég hefði á tilfinningunni og hef sagt það áður í kvenna íþróttum þurfa leikmennirnir sjálfir oft að leggja meira á sig í söluverkefnum, í vinnuverkefnum til þess að fjármagna reksturinn. Á meðan að í kringum kannski kallaliðin eru einhverju hópar eða einhverju fleiri sem er að vinna í kringuliðið en minna akkurat svona verkefni lendir á leikmennunum sjálfum. Óskum kannski bara eftir fleiri höllum líka til að styrkja stelpurnar. Það er nefnilega eitt punktu, það er fullt af fólki þó að sko, ég líti ekki á það að ég sé neitt sérstakur fyrir þetta verkefni. Það er fullt af fólki fólki í öllum íþróttafélögum og öllum félagsstarfi allt land sem er að vinna gríðarlega mikilvægt sjálfboðaliðastarf, bæði í fjáröflun og alls konar verkefnum. Og það er bara allstaður og það er bráðnauðsynlegt og kannski er þetta líka til að vekja athygli á því á mikilvægi sjálfboðaliðans í starfi félaga. Mjög góður punktur í lokin. Þetta er tíminu hlaupin frá okkur. Takk kærlega fyrir að koma og segja frá þessu öllu saman og takk gerði vel.